Awn ei ysgrifennydd y Cabinet ddatganiad am effaith y llifogydd diweddar ar rwydwaith ffyrdd Ynys Môn. Disruption was caused to the road network over the night of the 22nd to 23rd of November due to flooding. We continue to work hard and invest significant resources to build resilience in the network across North Wales. Diolch yn fawr iawn. Gai ar ran y cynulliad yn gyntaf, anfon yn cydymdeimlad I bawb gafodd eu taro gan y llifogydd. Dwi wedi ymweld â'r rhan fwyaf ardaloedd gafodd eu taro erbyn hyn. Mae yn dor calonus gweld yr effaith ar dau y loes mae llifogydd yn ei achosi I bobl, llawer ohonyn nhw yn fregus, a busnesau hefyd, busnesau fel Becws Glandŵr yn Llangefni yn methu pobi am y tro cyntaf mewn 20 mlynedd. Mae yna lawer o elfennau o'r llifogydd lle byddai angen gwneud cysylltiad â'r Llywodraeth a'i asiantaethau, wrth gwrs, ar atal llifogydd, cyswllt efo Cyfoeth Naturiol Cymru ag ati. Ond dwi yn falch o gael y cyfle yma I drafod yn benodol y difrod gafodd ei achosi i'r A545 rhwng Porthaethwy a Biwmaris a goblygiadau hir dymor hynny. Mi ydw I eisiau llongyfarch y cyngor am ymateb yn syth. Mi oes yn siarad efo peirianwyr ddydd Gwener wrth iddyn nhw wneud gwaith brys mwyn gallu trio ailagor y ffordd honno, hynny ar ben llethyr serth iawn yn syth i'r môr. Dwi yn gobeithio bydd modd agor un lôn o'r ddwy yn fuan, achos ar hyn o bryd does na ddim ffordd ar agor I bob cerbyd allu mynd I Fiwmaris o gwbl. Mae'n bosib I geir ddefnyddio cefnffyrdd, ond dwi wedi siarad efo busnesau, enghraifft, sy'n gorfod teithio efo faniau I gyfarfod loris sy'n delifro'n nwydda iddyn nhw sy'n methu cyrraedd Biwmaris o gwbl oherwydd pontydd isel I mewn i'r dre. Mae yna lawer o dirlithriadau wedi bod ar y ffordd yma yn y gorffennol, ond llithriadau i'r ffordd o uwchben oedd y rheini. Y tro yma llithriad o'r ffordd I gyfeiriad y môr sydd wedi bod, mae hynny'n llawer mwy difrifol achos mae'n bygwth sylfaenu'r ffordd I hun wrth gwrs. A dwi'n y gorffennol wedi tynnu sylw'r Llywodraeth at yr ofna bod angen gwneud gwaith cryfhau sylweddol ar y ffordd yma mwyn I diogelu at y dyfodol ac mae'r costa yn mynd I fod yn sylweddol. Felly gai apelio ar y Llywodraeth I weld pa gymorth ariannol all gael ei roi I gyngor Sir Fôn yn gyntaf I drwsio difrod achoswyd gan y llifogydd yma. Mae hynny'n debyg o fod yn £250,000 o bunnau, ond hefyd I wneud y gwaith cryfhau sydd I angen ar gyfer gwetnwch hir dymor. All Biwmaris a dwyrain Ynys Môn ddim fforddio cael ei ynysu fel hyn a heb fuddsoddiad Rhun a chymorth gan y Llywodraeth, dwi'n ofni mai dyna fydd yn digwydd yn amlach ac yn amlach yn y dyfodol. Can I thank the member for his question, Presiding Officer, and add my sympathies to those who were affected by the floods, not just the motorists who were largely featured in the media, but also the many businesses and homeowners who were affected by recent floods. The member was right to outline that the A545 is a responsibility of the Isle of Anglesey Council, but my officials have already met with the local authority to discuss possible ways of improving the road's infrastructure and its resilience, and I've been in correspondence with the local authority with regard to the landslip experienced on the 454. I'm pleased to be able to say that I have already confirmed my willingness to consider a request for financial support to address such problems, and I also understand that the local authority are having discussions with Beaumaris Town Council on a possible improvement that could be partly funded as well by the Town Council. Between all of us working together, I hope that we will be able to bring greater security to the people of Beaumaris and indeed Anglesey and ensure that future floods do not affect people in the way that these floods recently have done.